Espero que se encuentren muy bien en su casita con su familia. ¿Escuchan? Son los carabineros que vienen a arrestar a las personas malas que se entraron a robar a la casa de mi vecina. Porque ellos nos cuidan a nosotros, cuidan a los niños, a las personas, a todos, a toda la nación para que nada nos pase. ¿Escuchan? ¡Ay! Son los bomberos que vienen a apagar el incendio, a ver. Se está quemando la casa de mi vecina. ¡Ay! Pero llegaron los bomberos, qué bueno, porque ellos van a apagar el fuego así con su manguera y el agua así. Van a apagar el incendio para que no se propaga a las otras casas. ¡Qué bueno! ¿Saben qué? El otro... ¡Ay! ¡Miren! ¡Otro sonido! ¿Quién es? Es una ambulancia que está pasando por afuera de mi casa porque viene a ver a una persona enferma que les duele la guatita o la cabeza, algo. Y el doctor va a la casa a revisarlo. Les cuento que el otro día fui a la feria y había unas personas que andaban gritando, miren. Ellos son vendedores que trabajan para alimentar a su familia. Venden cosas, venden fruta, verdura, ropa. Y esas personas se llaman vendedores ambulantes. Ya pues mi niño, espero que les haya gustado este video. ¿Ya? Chao, que estén bien.